بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الفصل الثاني في أداء الزكاة وشروطه, кӀиабилеб фаслуялда закат тӀубитӀиялъул жиб бугеб ва гьединго гьелъул шурутӀазулъги жиб бугеб абун. Нилъеца гъуркьараб дарсида тараб масъалалдасан ккола бичичӀого وخلط الجوار كالشيوع абулеб рагӀи. Гьаниб шуюгӀги буго, живарги буго кӀиго масъала. Живар ккола кӀиго чияс цӀани дандерай, кӀиго чияс варанаби дандерай, кӀиго чияс цинги гӀачи дандерай, гӀиялъе жо 20 гьасул бу, 20 гьасул бу, нилъеца бицана цо чияс гӀадин закат бахъулин абун. Амма шуюгӀ щиб жо кколеб? كالشيوعалда релълъун. ШуюгӀ абулеб жо ккола ахил мисал, ах буго щуго чиясда гьоркьоб. Мисалалъе босани, эменги хун лъималазда гьоркьоб буго ах бикьичӀого. Цинги гъоб ахалъул хӀукму кин букӀулеб закаталъулъ? Закаталъулъ гъолъулги цо чияс гӀадин бахъилила, ай киналго данделъизеги данделъун цо чияс гӀадинан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀанафияз гьал масъалаби риччаларо живарал цогидал хӀанафи мазгьабалда. ХӀанафияз абула жив-живас жинди-жинда бахъизе кколин аб. Живаралъулъ 20 гӀиялъе жо гьасул, 20 гӀиялъе жо гьасул бугунани, данделъунин абун хӀанафи мазгьабалда цо чилъун хал гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо щиб жо, хултӀатул живар щиб жо, цинги шуюгӀ абун. Нахъеги абулеб, хултӀатул живар гьеб ккола 20 гьасул, 20-дасул мисал гӀиялъе жо цинги рачун, шуюгӀ ккола كالبستان المشترك بين الورثة, ирсилазда гьоркьоб гӀахьалаб ахалъул мисалалда закат бахъиялде жиндир заман щвараб. Закат бахъиялде жиндир заман щвараб. Ай гъуба чамасдак букӀунеце цогидаб букӀараб букӀинарища? Ва хьул буго гьанисан нужеда лъалареб жо хутӀичӀин абун. فأول الشروط, тӀоцебесеб шурутӀ нилъер дарсида рилълъуйлу, النية, ният нилъеца нужее бицана, وهو أن ينوي بقلبه زكاة الفطر абун, ونية الولي تقوم مقام نية الصبي والمجنون, валиясул ният чӀулила мажнунасулги сабиясулги цинги нияталъул бакӀалда. Инсуца васасда цӀехезе кколаро закат бахъилищин абун, цинги инсуца бахъани тӀубала. Цинги ونية السلطان, султӀанасул ният تقوم مقام نية المالك الممتنع, ханасулги чӀула, цинги закат кьезе гьукъарав чиясул закатги босун гъоб тӀубитӀулаго гъосул бакӀалда. ولا ينبغي, рекъоларо, أن يؤخر زكاة الفطر عن يوم الفطر, кӀаличчаялъул закат, цинги кӀаличчаялъул гӀидалъул къуялдаса нахъ бахъизе рекъоларо. ويدخل وقتها بغروب شمس آخر يوم من شهر رمضان, Рамазан моцӀалъул ахирисеб кӀалги ккун, цинги бакъ тӀерхьиялдалъун байбихьула гъолъул гӀуж лъугьине. ووقت تعجيله شهر رمضان كله, аялъул тагӀжилалъул заман кинабго Рамазан моцӀ буго. Нилъер мазгьабалда Рамазан моцӀ щварабгоги бегьула чияс закатул-фитӀр бахъизе. Гьаниб ИхӀялда хъвалеб ккола цӀакъаб рагӀи лъазе кколев тагӀжил абулев чиясе, хехго бахъулев чиясе. ومهما عجل, кигӀан гъосго хех гьабунигийила. فمات المسكين, цинги мискин чи хвана, قبل الحول, цинги сон сверизегӀан цебе, أو ارتد, яги муртадлъана. Цо чияс заман щвезегӀанго цебе бахъулеб буго закат, гурищха? Закат бахъулеб буго. ГӀиялъе жалазул букӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, гъоб букӀа. فمات المسكين قبل الحول أو ارتد أو صار غنيا, яги бечедавлъун лъугьана гъов, بغير ما عجل إليه, жиндие гъос кьураб, тагӀжил гьабураб, цебехун кьураб закат гурелдалъун. Закаталдалъун бечелъи бечелъилъун рикӀкӀуларо. Гьелъ абуна: بغير ما عجل إليه أو تلف مال المالك جميعه, яги гъов закат бахъарав чиясул кинабго боцӀи хвана, яги гъос гъоб бичана, ай, яги дов лъугьана агьлу гьечӀевлъун, яги ав лъугьана агьлу гьечӀевлъун, أو نقص عن, нисабалдасан далъана, أو مات المالك, яги бетӀергьанчи хвана, ай, версияби рицунел руго кӀиябго рахъалъулха ккезе рес бевлеб. فالمدفوع ليس بزكاة, кьураб жо гьеб мехалъ закатлъун чӀоларо, бичӀчӀулеб гури. Элъ гъоб тагӀжил гьабураб мехалъ балагьизе ккола, гъоб закат тӀалъулеб заманаялъ гъовги довги кӀиявго ругищ, ай, жодолъ цинги гъол рихьизарурал шурутӀал ругеллъунин абун. Цинги, واسترجاعه غير ممكن, нахъ буссизабизеги рес гьечӀила гъоб закаталъе, إلا إذا قيد الدفع بالاسترجاع, дуца гъоб къайд гьабураб мехалъни хутӀун, дица дуе гьеб тагӀжилу закат цебехун кьулеб бу, нагагьлъун гьади-гьадин шарт камунани нахъ буссизабиялъул шартӀалдайин абун. Гурищха? إلا إذا قيد الدفع بالاسترجاع فليكن المعجل, хехго цебехун закат бахъулев чи жив вукӀа, مراقبا آخر الأمور, цинги وسلامة العاقبة, жиндир ишалъул ахиралъул хал гьабулевлъун. Гурищха, закат бахъулаго ахир хал гьабулевлъун. ЛъагӀалил ахиралда кин букӀулеб абун. Нилъеца гьедигӀун цӀалулаго, ахиралда дарс чӀезе тун букӀаралдасан ккола تقسيم الزكاة بالنسبة لتعجيلها إلى قسمين, цебе бахъиялъул закат кӀиде бикьулеб букӀи, цебе бахъулебги бахъуларебги. Мисалалъе босани, гьеб закат, التي تتعلق بالحول, закат бикьулев гьеб бакӀалда кӀиде. Цо закат буго хӀавлалда хурхараб, ай сун тӀад сверизе кколеб, цо закат буго хӀавлалда хурхичӀеб. Цинги гьа. الزكاة التي لا تتعلق بالحول, закат жиб сун свериялда хурхичӀеб щибе закат абунани, закатул-фитӀр. Закатул-фитӀриялъе сун сверизе кколарелъидалха. زكاة المعدن والركاز, цинги ха гьебги. Гьаниб закатул-фитӀриялъулъ يجوز تعجيلها. Гурищха, Рамазан муцӀалъ цебе бегьуларо, Рамазан муцӀ щвеялъулъ бегьула. Амма زكاة المعدن والركاز гьелъул тагӀжил бегьуларо, щайин абунани, магӀданалъулги риказалъулги закат буго, бахъараб мехалъ чияс бахъарабго кьулеб жо, ще, гъосда тӀад хӀавл гьечӀеблъидал, гьебги лъазе ккола. Цинги زكاة الزروع والثمار, гьелъулъги тагӀжил бегьулеб гьечӀо, щайин абунани, магӀдинги, риказги, зуругӀалги, симаралги, гьеб буго минал хӀусул, хӀасуллъараб махалъ бахъулеб жо гурищха? Хуриса дуца бакӀарараб махалъ бахъулеб жо. Гьеб ккола цинги лъагӀел сверуларезулха хӀукму. Гьанже аззакату лати татагӀаллакъу бил хӀавл, сунс тӀад сверулел. Цинги гьелги руго гӀайниялги гъайру гӀайниялги. ГӀайниял ккола бихьулебха, гъайру гӀайниял ккола бихьулареб. Мисалалъе босани, гӀайнияб жо ккола варанаби, чахъаби, гӀачи бихьулеб жоха. Гъайру гӀайнияб ккола цинги закату тижара, закату тижара, даран-базаралъул закат бихьулеб жо гьечӀелъидалха, бичулеб-хисулеб, улеб-тулеб букӀулеб. ГӀайнияб абунани, гьеб гӀайниялъулха накъд букӀа, месед-гӀарац, маваши, хӀайванал, ла яжузу къабла нисаб, нисабалдаса цебе бахъизе бегьулар. Нисабалде щвараб махалъ, гьеб махалъ гъосда тӀалъи чӀана, тӀалъизегӀанго цебе бегьилищха? Мисалалъе босани, нилъеца къаде какил гӀуж щвезегӀан цебе къаде как бан тӀубали? ТӀубаларелъидал, гьедин бегьулар. Цинги гъайрул гӀайнияб, гӀуруду тижара абунани, даран-базаралъул, яжузу ат-тагӀжилу мин бадъи тижара, ин лам таблугъ нисабан ва лам яхӀуллал хӀавл. Цинги нисабалде щвечӀониги, гьединанго сун тӀад сверичӀониги даран-базаралъулъ цебехунго бахъизе бегьулеб бу. Амма цебехунго бахъараб махалъ, нилъеда лъазе ккола цебехун нилъеца рицарал гъол шурутӀал рукӀине кколелъи, кьулесулъги бусулесулъги гурищха? Мисалалъе босани, кьулес гъов гьадинго тецуйищ буго, нагагьлъун гъов лъагӀалил ахиралда гъолъие агьлулъун вукӀулев гьечӀони гурищха? Гъос нахъ буссизабизейин абун кьунги бугони, гъосухъ нахъ буссизабиз ккеларищ гъосухъе кколелъидал? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. Ва ман аххара заката малигьи, щив чи вугониги жинца жиндир закаталъул буцӀцӀи нахъ бахъун, магӀа тамаккуни, рес бегьигун цадахъ, гӀаса, гьев чи вуго гӀасилъарав чи, хӀакъикъаталда гьев чи ккола чияр хӀакъ хурав чи. Букьанигун гьасул хур ккведас, досул тукан ккведас, оциясул буцӀцӀи ккведас, Аллагьасда цеве гьев чи ккола гӀасилъарав залим, зулмучи ккола гьев чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Закат бахъунин абун чиги мискинлъуларо. Щегурелъидал, рынок абулеб жо ккола велосипедалъул гелело гӀадинасеб жо, доб педал букӀула цуяб тӀаде, цуяб гъуркье, цуяб тӀаде, цуяб гъуркье. Гьадинан цуяб педал тӀаде хун бугун велосипед хӀалтӀизе рес бугеби? ГьечӀо. ХӀалтӀулар велосипед. Рынок хӀалтӀизе кканани, байгӀасухъ къайги букӀизе ккола, муштариясухъ гӀарацги букӀине ккола. ГӀарац гьечӀунани, байгӀасул къайи чанги тукада срок араблъун лъугьула, срок араблъун лъугьула, яги оценивать гьабураб жиндир сезон араблъун лъугьула. Гьелъ нилъеда бихьула, гьанирисеб мадрасаялъе цуцуяз продуктаби рачӀула, кӀиго-лъабго къо срок ине хутӀараб гури бугеб. Как будто гъура малаикзаби рукӀун, цинги лиилафиги тӀаде цӀалун гъолъ хуларел. Цинги ха, чехь унтуларел. Щиб абун гъоб? Нилъеда даран гьабизе лъачӀого. Даранха. Даран гьабизе кканани, Аллагьасукьа хӀинкъи букӀизе ккола тӀоцебесеб иргаялда. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев ГӀабдурахӀман бун ГӀавфица абуланила, жинца цо къуялъ 1000 вараниги бичун бусанин. Гьеб къуялъ гьеб 1000 варани бичун бусарабго багьелиги бичанин. Чанги гьес абиз бегьила, гьединал рукӀула нужер диниял чагӀазул дарамал. МагӀна гьечӀеб хабар щивуца бицулейилан. Дица бицулеб магӀна гьечӀеб хабар гьечӀо, гъосул бетӀерал лъангутӀи гурунан. Гъос кин абураб гъовха? 1000 варани гъос бичун бусулеб, 1000 варани бугебго багьелиги бичулеб чӀулухъ жуги бахъун. ЧӀулухъ жу незаметный вещь гурищха? Гъоб къуялъ жиндица гъоб 1000 чӀулухъ жу бичанила, 1000 диргьамал, жиндие 1000 диргьам щванила. Гъоб къуялъ бичичӀого гъол варанаби рукъур хутӀун рукӀарани, 1000 варани жинца кваназе гьабизе кколанила. Кин хӀалтӀулеб буго бетӀер? Ще гъосугъо хӀалтӀараб, ще дагьаб бугониги, гъолда гӀей гьабун чӀун. Дагьаб бугониги гӀей гьабун чӀун, дуниял дагьаблъун бихьараб махалъ, дагьалдаги гӀей гьабун чӀун. Нилъеда дуниял кӀудиябги бихьараб махалъ, кӀудиял багьабиги тӀалъураб заманиялъ, анкьицаго варанаби кваназарулел рукӀинан, азар-азар варани. Гурищха? Анкьицаго зудур ахизарун багьабиги. Гьебила нилъер даран жакъа къуялъ бугин, нилъеда даран гьабизе лъаларо. Ще, дида лъалев чанго бизнесмен 50 нуха обанкротить гьавуна, 50 нуха тӀаде вахана. БетӀер букӀарани, цо нуха тӀадеги вахилаго тӀадги чӀелан. Гури, дова тӀад чӀезе ккани куркьби рукӀизе ккола, дол куркьбиги Аллагьасукьа хӀинкъиялъул куркьби. БичӀчӀулугу нужеда? Гьебмаха нужер гъов иш нухда ула, гъов нухда ула. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Цинги, Аллагьасул дингун цадахъ гьабураб дарамалъулъ букӀулеб баракатги пайдаги нужеда щиб лъалеб? Щиб лъалеб? Цинги, гьедин гьабизеги рес буго. ولم تسقط عنه بتلف ماله. Гъосдаса гъоб тӀасаги кколарила бахъичӀеб закат буцӀцӀи хунинаб. Гьел чан чи вугевха? Цинги жодоца закат бахъичӀого, бахъичӀого, бахъичӀого гъуниги гӀун, гурищха, я обанкротить гьабурав, яги жакъаги ине вугев гъунал гъозулги гӀун, къасе руйзан гъо хванани, гъосул цинги бугеб буцӀцӀудаса закат цӀикӀкӀунги кканани, гъосда хадуб гъурущ хвезабизе садакъаялъе биччаларо. Хвезабун гъосие гъоб щвезеги щоларо, гӀаксалда гъоб хвезабуразеги бу мунагь, гъосиеги бу мунагь. Ще, гъол хвезабуралги ру чияр буцӀцӀи хъун гъосда хадуб барал чи кири букӀулев гъозие? БукӀулар. Гьеб балагьалъукье бусурбан чияс жив ккезавизе бейлищ, вацал? Бевларелъидал. Нижеда тӀадаб буго бицизе, бокьани гьабе, бокьани гьабуге, гурищха? Бокьани гьабе, бокьани гьабуге. Цинги, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, ракьалда тӀасан хьвадулев цониги жо гьечӀил Аллагьас гъосе ризкъи кьун гуруго, гьаб дица бицулеб жуги гьезул закаталъе хьуллъун бицараб гьечӀо, жакъалъизанги гьезул закаталъ хьихьаравги гьечӀо. Амма гьеб буго диналъул вацазда гурхӀун. Гурищха? Хварамаха вачӀула гъуни кӀалазулги гӀун, цинги мудал хенезарис. Хварамаха вачӀула гъуни закатазулги асул гӀадинаб буго. Хварамаха гур вачӀиз кколев, чӀагоямаха вачӀиз ккола гӀадан вугонаниха, чӀагоямаха. Хварамаха лъие къварагӀун вуго, тухум кьибилалъги чуруларев вав, цогидазги милат гьабуларев асул, укъизеги гӀагарлъиялъ укъуларев вав, хварамаха лъие къварагӀун вуго, чӀужуялъеги къварагӀун вукӀуларо хварамахалъ, эце цогидаб. Гьелъ хвезегӀан вукӀизе ккола бихьинчилъун. Гьеб закатги тӀад букӀун, садакъаби гьарунги тӀубаларо. ХӀежалде чи витӀулев гьавизе лъугьун, садакъаби гьаризе лъугьун, гьеб ккола фаризаяб какги бачӀого къаде гӀужалъ, халатал суннатал разе лъугьарав чиясул мисал, суннатал лъикӀаб, амма къаде какги бачӀого рарал суннатаз гъос сират бахули, кидавцин бахулар, бахизеги гьечӀо гъосхоха. Бахизеги гьечӀо гъосхоха. ХӀакъикъаталда гъосул гъов лъугьине рес буго цогидазе балагьлъунги. Мисал, неца рес гьалда вугил гьегам ритӀулуго хӀежго тӀалъуларущинав чи хӀежалде, хӀеж тӀалъулев, гурищха, хӀежалде инеги рес кьечӀого. Гурищха? БитӀун букӀулеби? БукӀулия букӀулари? Нуж руго дибирзаби, имамзаби, гьанже шейхалин абиларуха цущинаб, тӀарикъалъул шейхалин ккезе гури нуж. Нуца мекъи батани дица абулеб жо абизе ихтияр бу нужее. Эл кинабниги жо Аллагьасе гӀоло гьечӀеб нилъеда данде багъула. Кинабниги жоха батӀалъи гьечӀо. ЛъикӀлъиги багъула данде Аллагьасе гӀоло гьечӀеб ще, Аллагьасе гӀоло бугеб жоялъ, Аллагьас нилъеда малъула, гьаниб гьаб галичӀе, гьаниб гьаб галичӀе, гьаниб гьаб галичӀе. Какил чияс алхӀамалъул бакӀал аттахӀияту цӀалун, аттахӀияталъул бакӀал алхӀам цӀалун, рукугӀалда лъул бакӀала сужда абун, суждаялъул бакӀала рукугӀ абун бевли? Бевлар, жиб-жибалъе бихьизабураб жо. Аллагьасги жиб-жибалъе бихьизабураб бакӀги буго, жиб-жибалъе бихьизабураб хӀукмуги буго, нилъеца хенезабунин амугъав хенун лъугьулигъо, лъугьуларо кидалцин. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьелъ гьавулеб жоги Аллагьасе гӀоло букӀине ккола. والتمكن بمصادفة المستحق, гьединго рес щвеги бугосе мустахӀикъав чигун дандчӀваялдалъун. Мисалалъе босани, закат бахъизе мустахӀикъав чи валагьулев вуго, гъов хъирщулев вуго, гьеб мехалъ гъовги ватуларо, кӀиго-лъабго къо ана гъосул, цинги хвана гъоб боцӀи. Гьеб мехалъ гъосда тӀад жо гьабуларо, ще, гъос валагьулев вукӀана, дов ватулев вукӀинчӀо, гъосул гӀайибалъун ккараб гьечӀо гъоб, гурищха бугеб? Цо-цояз абула гьадинан: жиндайила хала мискинзаби рихьулел гьечӀила. Асда ккун киналго бечедал ругилан. Жинда рихьулел гьечӀила, машаллагь, очкабийищ ралайила гъозие? Я, рихьулелха. Мискинзаби гъосда рихьула. Гъов жиндихъ бугеб боцӀиги Аллагьас гьурудахъ босизабун, гъол мискинзабазда релълъизавурама. Гьеб мехалъ рихьула гъосда гъол. Дол бечедазда мискинал рихьуларо, сагъазда унтарал рихьуларо, щегурелъул гъосда ккун жал гӀадин гъол киналго ругелин абун. ХӀакъикъаталда нилъер обществоялда гӀемеру мискинал гӀадамал, нилъее гъол рихьизе къварагӀанани, нилъее гъол рихьизе къварагӀун гьечӀеблъидалха, нилъее рихьизе къварагӀун гьечӀо гъол. Ще, нилъер гӀадинан гъоздаги ва Аллагьас кӀал бижун. Нилъер гӀадин гъозиеги вукьур гӀадин, гъозие кьун хъизан лъимал Аллагьас. Инеги унцуниги диналъул вац мискинасул холодильникги рагьун рес гьечӀев балайзе кӀолагур гъосда, цо гьекъезе лъим гуш дур гьанив жанивлигун, бевлари балайзе. Я, гъой балайзекан бихьинчи вукӀиз кколаха. Балагьула гъо кида? Цо вали-шейх вахъармаха баракат тӀалаб гьабун. Вали-шейх вахъарма гуро балайзе ккола, мискинамаха балайзе ккола. Яги цо хӀаким вахъармахалъ. Яги цо кӀудияв депутат вахъармахалъ, гьемаха вукӀулав киб гъосул рукъу жанив жо бахчил гьаларуг. Гьемаха жо къварагӀулар. Гури вугеб? Нилъер кинабго жо буго ва билгӀакс ккараб. Гьелъун нилъер гъов цебе гулев гьечӀ. Маккаялдаса Мадинаялда гьижра гьабурал асхӀабзабазда ансараз абурабищ, Абу Бакр Сиддикъ радияллагьу гӀангьу мун чӀа халифалъун вахъизан абуни? Яги ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу мун чӀайин абураби? АбичӀо. ГӀаксалда ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жинда цадахъ Маккаялдаса гьижра гьабулев вукӀарав Аби Жагьлил, цинги яцалъул васасда абуна: «Ле, мун гьезда цадахъ унге нахъвуссун, гьез мун гуккулев вуго, хадур гъолги рачӀун гъов гуккулаго, эбел йиго бакъала чӀун, рукъуе нахъвуссилари мун нахъвуссун гуруго, бетӀер халарин гьабин-добин», – абун ГӀуккаша, цинги бугин ккола гъосда цӀаха радияллагьу гӀангьу, цинги гъосдехун абураб бугосха, цинги унге, жинца дуе бащдаб жиндир буцӀцӀи кьел. Жинца дуе бащдаб жиндир буцӀцӀи кьел. Жакъа нилъер гьедин абизе кӀолев чи чанде вукӀула, бащдаб буцӀцӀи кьеле. Мун унге Россиялде, дур иман загӀиплъула хула, дир диналъул вац. Мун ха язихъго мискинго ватани, дица гьабила дуе кумек абулев чи чан вату? Ватизе рес вугуи? Тухум кьибилалда гьоркьов вуго девха. Я. Цинги дов хварама букӀдичӀун вукӀин анкьица бетӀеги дуализарун цо кӀудияб балагь диб бачӀарал киниг. Балагь букӀана дов дуас цеведе улев махалъ диналъе мукъсанлъи ккун. Гьеб маха букӀана балагь. Нилъеда балагьги лъаларо батӀа бахъи кина балагь бу, кина балагь гьечӀойинаб. Щай нилъер кинаниги меркаби гъурщица руцулелъидал. Доллар есть — есть здоровый. Доллар нет — нет, бедный, больной. Гури вуге? Эдин гьечӀи? Я. Элъ вере нуж нах бахиялъ гуккизе рукӀуге. Гьаб заман буго нах бахулеб заман, амма гьекъезе цонигияс дабагӀ истакал жаниб тӀу нах кьолареб заман. Илла ман рахӀима раббу, Аллагь гурхӀарасни хъулцӀан досги цо тӀинкӀун-тӀинкӀун кьулев. Я, тӀинкӀун-тӀинкӀун рухӀ хвасарлъиялъ. Интересный заман нилъер замах. Нилъеца бицулебщинаб жо ккола, нижее Аллагьас кьураб жизненный опыталасан бицулеб заман. Жиги-жуги шархӀ къварагӀанани, дихъе рукъуреги рачӀизе бегьула. فإن لم يصادف, ватичӀунани, وتلف ماله, гъосул буцӀцӀиги хванани, سقط, гъосдаса гъоб тӀаса ккола гъосдаса гъоб. ТӀаса ккола гъосдаса гъоб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. وينبغي, рекъола, أن يقسم ماله بعدد الأصناف الموجودين, жинца жиндир буцӀцӀи бикьизе ругел аснафазул рикӀкӀен халабун, في بلده, жив вугеб шагьаралъулъ, ويستوعبهم, жинца гьел гӀам гьаризеги. ГӀам гьаризе. Гьаб гӀарцуда хурхараб масъалаялъул чанги чӀужугӀадан ятула бихьинчиясдаса яхӀ бугей. Киналго руччаби хваралги гьечӀо, киналго бихьинал гьечӀо. Нижее цояс бицана гъо Новохушетала МагьдихӀажи вугев ман дибирлъун ва машгиталъе гӀарац бакӀарулев вукӀума. О, машгит цӀи гьабизех. Гьанчинги цоясул рукъуре щведал дов цо дагь машгиталехун квеш балагьулевги, тӀад-тӀад жуйш вукӀа-жижу хозяйствоялда тӀалъурав абун, цинги русас кьун 10000 гуйщила гъурущха, гьаб къадар. Нахъе хетаре чӀужуялъ абун буго, рес гьалдого рус вукӀун ватилаха гъов, кибалли гӀарац лъаларого вугев. Нечоларищ муйилан абун буго, чӀужуялъ нахъайги русас 10000 гъурущ кьезе, гъов жиндир дублёнка буси нахъе лъур гӀарац кьейин абунха. Гьей чӀужуялъе медал кьезе бейлери. Я. Доб жиндие дублёнка бусизе нахъе лъурав гӀарац кьейин. Жиндие дублёнках. Цо дидаго йихьареги бицила нужех. Дида умукӀана церегӀанго санаба цо русулъе мадрасалде муцӀ важан цо нуха щейла вачӀулар. 10 сон гӀаги уматил. Нецавуна вачӀинин, амма дир заман букӀуларинха. Щай нижги рукӀана 1000 батӀев хӀалтӀуда ругелчи. Нуца дун вачизе машин битӀин, дун ваче щвезаве, къасе цуялда бугониги, неца нужее цо къу батил. Цо битӀана машин, кӀиго битӀана машин, лъабго, ахирал чӀаланаго. Машинаби гъозулги габуни рахун, хӀал хьезегӀан, гъоб русдал. РикӀкӀун, жив-живасул кӀи-кӀи бугелги ватил. Анцин цо заман арамагъо машинги битӀичӀого лъугьана, гъоб русулъа цуяв дие рагӀ-гаргар гьабизе, дуца къурехханила мун вачӀичӀинав. Ле, дир диналъул вац, дирги хӀалтӀи букӀула, дунги ха регӀун вукӀуларо. Неца нужеда абунагури, чи витӀа хадув дун вачӀина, нахъги вуссизавизе диеги экономия букӀиз. Гъосие къварагӀана цинги гъосул хабаралъухъ дун маршруткадаги рекӀун ине. Уха. Дун маршруткадаги рекӀун ине кколев гъов, магӀишат гьабулев вукӀун, икра кколев гъовги вукӀун. ЛъикӀал диналъул вацал гьечӀи? Я. Цинги гъосул чӀужуялъ абуна, цӀакъ къарай гъосул цӀарги абуна, ле, илан абуна. Гурищ гьанже бахӀарчи те гъосда цӀар. Азбаралъул кӀиго машинги лъумунила, Мерседесги джипги дуе ав маршруткаде инищила къварагӀарав. А Мерседес щел асе кьуларебилан. Гьеб маха гӀудубе долараб бетӀер гъос вукъуфул къалби гьабулаго тӀаде бухараб кидайил лъалар. Гури вугевха. Гьелъ гьаб исламияб дин нилъеца лъазе ккола дицаха. Гьалъ нужее пайда гьабизе кканани, дирго хъизан авлуялда тӀад. Жакъа дун Хасавюрталде вачӀун вугун яги нуж КӀикӀуни рачӀун вугунани, гурищ вугев, рачӀун нуж лъуре щиб гьабизе, нужерго ургъалица. Дуниялалъул ургъалица. Нуца исламалъе пайда гьабизе вугеви? Кида вуцин гьечӀо. Бокьараб маха дагӀи вукӀизе бегьула, бокьараб маха балагьалъукье ккезе бегьулелъул. Бокьараб маха чӀвазе бегьулелъун. Бокьараб маха бокьараб ккезе бегьулелъун. ХӀинкъаравги, цӀуявги, барахщаравги чияс исламалъе кидаго пайда гьабичӀо. Кидагоха. Нужеда лъай, нуж имамзаби, хӀинкъаралги ратани, цӀуялги ратани, барахщаралги ратани, нужеца гьаб гьабуларо исламалъ. БичӀчӀулугури, гьаб нуца гьабуларо. Гьелъ ислам цӀуял чагӀаз эхет гьараб жо гуро вугев. Цониги тарихалъ бокьарасул гӀумру цӀалан нуца цӀуясдасан бачӀараб дин бугищ нилъехъе инаб, яги барахщарасдасан бугевила? Кида вуцин гьечӀо. Гьеб буго нижер насихӀат нужее бугел гьитӀинал вацал хал гьабун. Жакъа къуялъ исламалъе гьабулеб жо гӀемераб буго. Амма хъизан цебелъун, лъимал церелъун, магӀишат цебелъун, кинавги цебелъун, дол цуцуязул даб сунда релълъун, кинабго хӀалтӀи лъугӀараб махалъ, дуниялалъул агьлуялъ гӀуж араб маха бекерун бадула, фаризаяб как гӀуж араб махалъ. Гьедин гьабун гӀибадаталъ гъов чиясе жо кьоларев киниги, дагӀваталъ исламалъеги кидавцин кьолар. Кидавцин кьолар. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. وينبغي рекъула أن يقسم ماله, гьаб цӀала нилъеца гъура ругел гӀадамазул аснафал микьго синф хал гьабун. وقد عدم من الأصناف الثمانية صنفان في أكثر البلاد. ГӀемерисел шагьарабазулъ кӀиго синф бугила жакъа цинги жиб гьечӀебха. وهم гьелги المؤلفة قلوبهم، مؤلفة قلوبهم, гьел ккола исламалде цинги жал рачӀарал гӀадамал, цинги цоги-цогидазги ислам бусизейин абун нилъеца гъозие кьолеб бугеб. والعاملون على الزكاة, ай закаталда тӀад жодоца хӀалтӀи гьабулел гӀадамалги. ويوجد في جميع البلاد أربعة أصناف. Щегъул муаллафату къулубал жакъа къуялъ гьечӀеб щейилан абунани, цогидаз ислам бусизе гьадаб домаха букӀанила исламалъул авалалда, ислам загӀипго бугел заманиялъ гъо къувалъи жакъа къувалъун бугила. والعاملون على الزكاة, закаталда тӀад хӀалтӀулел чагӀигийила. ويوجد في جميع البلاد أربعة أصناف, ункъо синф. Масалан, хасаб закат бакӀарулеб бакӀ батанани хӀукму батӀияб жо буго. Мисалалъе босани, цо чияс жинца кьолеб бугун, гьадин-додин гьабулеб бугониги гъол чи нилъее къварагӀуларелъидал. Цинги кӀудияб, цинги щиб гъол абулеб, аль-машаригӀул хайрия абун букӀула гӀарабазул хасаб жакъа фондал гӀадин гьесеб жо. Цинги гъов закат бакӀарулел гӀадамазе гъов кьезе жо гьабизе, дол чагӀи зудуре кӀалги битӀун толарелъал дой кваназе кколелъидал, гьеб мехалъ иш батӀияб букӀ. ويوجد في جميع البلاد أربعة أصناف, гӀемерисел шагьарабазулъ ункъо синф батулел: الفقراء, цинги фукъарал, гъоркь нужер жал-жалазе тариф бачӀизе буго, وهو من ليس له مال ولا قدرة على الكسب, буцӀиги гьечӀев, хӀалтӀизе къудратги гьечӀев. Масалан, парализовать гьавурав чи вуго бусада вугев вегунх, щибго гьечӀо мискинчи. والمساكين, мискинзабигил, цинги. Мискинчи кколев вуго жиндиде тӀаде бачӀулев жо, жиндие тӀаде бачӀулев жо, жинца хвезабулелъе гӀоларев чиха, ай гьуркьухъеб къагӀидалъ. والمساكين والغارمون, цинги гъаримуналги, гьел ккола ай, цинги налъукье ккарал гӀадамал, хӀалалаб, цинги жуялъе жодоца налъиги бусун налъукье ккарал гӀадамал, والمسافرون, сафаралъ рахъарал гӀадамал, нухда жуги лъугӀун гъодинан хутӀарал. والصنفان توجد في بعض البلاد دون البعض, цо-цо синфу цо-цо шагьаралъулъ батулеб, цогидалъулъ гьечӀого. وهم гьел الغزاة, хӀакъикъияб гъазаваталда ругел чи ругонаниха, хӀакъикъияб гъазават. Цо бетӀерсер ГӀабдаллас байрахъги бурхун, гъосда хадули чахъаби гурух. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги, من قاتل تحت, цинги, راية, цинги, عمية فقتلته قتلة جاهلية абун, щив чи вугониги жинда лъалареб байрахъалда гъоркь вагъун, лъица гъолъие команда гьабулев вугев. Гьев чи чӀвай бугила жагьилаб заманиялъ чӀварав чи, жагьилиялъуда хварав чиясда релълъунинаб. Командир лъазе ккола. Командир гьечӀеб жо букӀуларо. Цо цеве ккарав чи вахъун гуроха, пуланаб цӀаги лъуна гъува, цинги Абу щивлего цӀа лъуна, цинги КъурахӀ щивлего цӀа лъуна, лъугӀана цин, гурищха, Абу КъурахӀилан цӀа лъуна, Абу пуланав цӀа лъуна, лъугӀана. Кив гӀарав чи дов, щив чи дов, щив рукъуса гӀарав чи гъов, кинав чи гъов, кинав гъосул гӀумру бугеб, кинабго лъазабизе тӀалъиларищ, вац? Гьебги лъазе ккола нилъед. БукӀа-букӀазда хадур чахъаби гӀадин ине кколар. Дунго гӀараб улкаялде ун вугичӀан дида букӀа-букӀарав гӀарабу гӀарабавилан ккела. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас дун гьел йихьизе гьенив вачарав. БичӀчӀулев гури? Гьав нилъераздаго релълъарал руго долгиха. Гьав нилъеразда букӀа-букӀаразда нахъ нилъ уларо гӀадинан, доза нахъ дунги уларо. Ще? Щегурелъидал. Чанго суна цеве, сириц, Дагъистаналеги щварав, щвезеги вуго хаду-хадуги, нилъераз гӀемер кваназавур мануе чанго чи вачӀунарищ гьануе? Гостиница кьун букӀа-букӀараги абун. Дунгун дагӀбадарав, къацандарав вуго, Сириялда жигьад буго гьаб добинаб. Живго до Алеппоялдасан ккол. Живго до Алеппоялдасан ккол. ГӀумру гьабулев Дубаялдаги вукӀинарищха дов? Неца досухъе хъвана: «Ле, дир диналъул вац, дур лъабго вас вуго. Мунгоги мун херав гьечӀо, мун ще дуве уларев тӀуцеве? Мун ще уларев?» досул цуяв вас Турциялда цӀалулев. Турциялъул Стамбулалдаса Алеппоялде буго 2-3 сагӀаталъул нух. Жиндир ватӀан цӀунизе дов ине ккеларищ, дун витӀизегӀан ккеларищ инех? Ще мун уларев? Доласа цебе дос дида абулеб буго, жиндие ундица чӀужу щулищила Дагъистаналас. Дагъистаналаса чӀужуги ячун, жимагӀ гьабизе кӀулев чиясда тункӀил хӀара гьадинан цӀазе кӀвезе ккула. Кквеларила? Я. КӀулеллъидал, гъовги цӀазе кӀвезе ккула гъостаха. Живила унтарав гинавнас, унтарав чияс Дагъистаналас чӀужуищха ялавли? Гьадур дуниялги сверана дос. Гурищха, Турциялда ун дова кӀиго-лъабго лекцияги кьуна дос, амма жиндирго ватӀан Алеппоялде ине кӀвечӀо, цогидал дуре ритӀулев вукӀи гург. Дунгун дов кӀалъаялъе ккараб сабабги букӀана дос, цинги Сириялда бугеб рагъ поддерживать гьабулеб гьечӀин абун, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиги цогидалги нифакъалде гӀунтӀизарулел рихьидал. Нифакъалде. Гьелъ чияс хӀукму кьезе бегьуларо цин жинцаго бихьизабун гурого. Бегьулила? Ахиралда дун дос страницаялдаса удалить гьавуна. Досе дун щивазе хӀап-хӀап дува. Гури? Я. Цинги дов кваназавула нилъелаги рукӀинарищха цуц? Дов кваназавулаха. Бегьуле динале? Бегьулар. Цинги зудусан вуржун вачӀаниги буржуларо дун гӀарабасдан, цин дица гӀарабо хъирщунго руго, эбел щийикӀарай, эмен щив вуго досул, ункъал щийгей, ункъач щийгей. Гуриха? Гьедин гурони, гьаб дин буго гьаб жух. Цингиха. Гьаб дин буго. Аду Дагъистанале щварама дувасан балагьулан авдихъ, адигамун, ахиралда аскӀове ккана кӀиявго велъанхъилаго дир квер бачулеб буго. Дун страницалас удалить гьавун гурищха? Велъанхъилаго. Велъанхъуге дие, досу вагӀзай чан чи хун ватизе вуго дува. Я, чан чи хвезе вуго. Гьаб сагӀат нецц абунани, пуланаб бакӀала гъазават бугоин абун, нужеда лъали дир гӀавдал чанго чияс эбел гӀодизе йикӀи. Лъали нужеда? Я. Чанго чияс эбел гӀодизе йикӀ. Диргула дица мух-мух гӀадин хьихьулеб, машалла, Арифго Арифилан. Гурищха, МухӀаммад Арифго МухӀаммад Арифилан. Диргулав гъансинивлъун, чиярал кӀалахъеран, гьединаб гӀелму букӀуларо. ГӀалимчиясе киналго цо рукӀизе ккола. БичӀчӀулев гури? Уммат гӀалимчиясе букӀизе ккола жиндирго хъизан гӀадинан. Гьебмаха вукӀула ва гӀалимчи жиндирго рукъалъе мух-мухидал хинкӀал чияразе, цинги ха бища бикӀараб жо, гьединал жала жо букӀуларо. Гьединал жала жо букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Везде лучше, где нас нет, илав. ЦӀакъ къарабат гьанидавха. Везде лучше, где нас нет. Амма щвараб махалъ гӀемер жо батула доб бакӀал. Элъ нилъее лъикӀаб жо жакъасеб къуялъ, нилъерго квералъ нилъерго мугъги хъарсун вукӀи. Гьеласа лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Гьаниса цо гӀараб вачана мугъ хъарсизе, дуваса цинги пакистанца вачана мугъ хъарсизе, ахирала цинги батӀиахъа куматиз беола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀванагӀан гьаб заман цӀа цӀодуго рукӀизе кколеб заман. ЦӀа цӀодуго рукӀизе кколеб заман. Дие бокьараб ккола Эмираталда вуго цо гӀолохъанав васасул вагӀза, цинги гӀуламау суъ абун гъос гьабулеб вагӀза буго. Жинда чанги чи лъалила цӀаларав чи цогидал лъимал рагъуде ритӀарав, амма жиндирго вас дове рагъуде улеб махалъ, министр иностранных деласухъе ахӀиги гьабун, телефоналъги ахӀун, границаялдасан нахъвуссизавурав, щив гьав дур вас ищила дове ине бегьуларев. Жодорго лъимал Европаялда гостиницабахъ дура ругел гӀумру гьабулел, батӀа-батӀиял дунявиял гӀелмаби цӀалулел, чиярал цӀадаре гъулел ругел. БитӀун букӀулеби? БукӀулиле? БукӀулар. Нужеда гъов дица бицунеб лъала, гъо нилъер доцуял гӀадин эбел гӀудараб маха цо-цо гьабурав чияс вагӀзелъ. Ва нилъер жиги гӀудун гьечӀелъа гъо эбел. Ва эбел гӀудараб махалъ нилъеда, ва нилъер рукъу цӀа рекӀун гьечӀелъидал, гьеб махалъ нилъеда гъовха, нилъер рукъу цӀа рекӀун гьечӀелъидал. Дир гьари бу нужеда, вере нуж буржуге, гьаб дир такъиядаги, цогидазул такъиябазеги, чалмабазеги лъикӀа хӀаласа махӀсун тӀунгург. Гури, я. Эбу дир насихӀат нуж. Ахир заманиялъ гӀемер батӀа-батӀияв чи вихьизо, хъулухъ бихьун чагъа нахъвадулев, цӀар бихьун чагъа нахъвадулев, гӀарац бихьун чагъа нахъвадулев, шагьват бихьун чагъа нахъвадулев, гъозул гьабакьеги ккун, нилъерги нилъер хъизан агьлуялъулги кида дегӀела абун, кида деручӀила абун ругел бетӀер хенезе лъие букӀулеб, цунигияс букӀулеб нужер? Дие бакӀан гурх. Дие бакӀан гур. Дица бицун жо нужеда бихьиялъ бицулеб жо. Гьелъ неца мутагӀилзабаз абулан, дица дунго туни бихьун шейхлъун. Цо кутакал кашфу карамалъ гьалабе гьечӀониги, амма гӀемер бихьиялъ бихьун шейх, гурищха? Бихьун бицулеб жо нужеги. ГӀемер жо бихьил, гӀемер жо. КӀиго игра чияс хӀалтӀизабизе бегьуларо. КӀиго игра хӀалев чиясда абула мунафикъ чийин абун. Чиясул цо линия букӀине ккола. Гьеб цо линия. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فما صادف من الأصناف في بلده, щив чи вугониги жинда аснафасан батун жив вугев шагьаралъулъ, قسم مال الزكاة بعددهم, ай гьезул гӀадад хал гьабун бикьилила гъоб. فما خص كل واحد من الأصناف صرفه إلى ثلاثة نفر. Цинги жиб-жиб синфалдасанила лъаб-лъабазде гъос гъо бикьила. منها فصاعدا, жеги тӀадехунги. Масалан, ругел аснафазул чама ватаниги гъозулги лъаб-лъабасеха бищунго дагьаб, ункъуясе, щугуясе гъодина. Амма аснафазе щуябила гъос. ولا تجب التسوية في هذا التفريق الصنف الواحد, гьаб цо синфалда гьоркьоб бикьиялъул тасвия тӀалъулар. Мисалалъе босани, микьго синфалъул ругелазда гьоркьоб бащат бикьила гъосул, амма гъоб цо синфалъулги, жиб-жиб синфалъулги лъаб-лъабасе бугеллъидал, гъозда гьоркьоб, гъозул хӀажат бихьун, жо бихьун рекъезабизе бегьулел. وإذا قدر على إعطاء الزكاة لمن تحلى بخصال الخير لقبض الزكاة, гъосда хӀал кӀвананила закат кьезе берцинал тӀабигӀатал ругев чиясеха, بخصال الخير. Цинги لقبض الزكاة فالأولى أن يفعل ذلك, гьес гьеб гьабизе рекъараб щайин абунани, Аллагьасукьа хӀинкъарав, лъикӀал тӀабигӀатал гьарулев чиясе дуца гъов кьунани, щванани, гъов чиясе гъов букӀине кумеклъун жеги цӀикӀкӀун лъикӀал тӀабигӀатал гьаризе. وذلك بأن يكون ورعا, варагӀ бугев вукӀи вуго гъов, عالما, цинги лъай бугев вукӀи вуго, مستقر الحال, жиндир хӀал чӀаравги вукӀи вуго гъовха. وأن يكون من أقاربه, жиндир гӀагарасан вукӀиги вуго, ай лъикӀал качествоби хани кьезе бегьуларо абураб магӀна гуро бугеб. Гъодинан цинги гӀагарлъиялда гьоркьосан мискинасе кьунани صلة الرحم, гӀагарлъи цинги щулабилъунги гъоб букӀулила. فكلما وجد من هذه الخصال, гьал хисалал тӀабигӀатал ратанщинахъе كان, цинги гъоб букӀула أقرب إلى القبول, къабул гьабиялъе гӀагараб, والله أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго. Цинги гӀагарлъиялъе, цинги гӀагарабиялъе къабулаб букӀулеб. الفصل الثالث في القبض للزكاة. Лъабабилеб фаслу къабз гьабулесулъ бугеб закаталъ. Закат босулев чи кинав вукӀизе кколев? ولا يستحق إلا حر مسلم. МустахӀикълъуларо гьеб хӀуррав бусурбанасе гуруг. Ай узденав бусурбанав. Ай сайидасда гъуркь гьечӀевха. Жакъа къуялъ нилъеда сайидги вихьуларо, гъосда гъуркь руго чиги вихьулар. Жакъа къуялъ бусурбанчи, муслимав, рес гьечӀев, ليس بهاشمي ولا مطلبي, гьашимиявги мутӀалибиявги гурев, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслуялъул гурев. Ну гьанибги гӀалимзабазул кӀалъай буго, ще гурелъидал, цинги ахир заманиялъ гъолги гӀемерал лъугӀараб заманиялъ насаба-насабал цӀикӀкӀун, ресги гьечӀеб махалъ, цинги гъозе бусизе ихтияр кьулеб буго хадур рачӀарал гӀалимзабаз, мутааххирунас, гъолги кваназе кколелъидал, гъозе бихьизабураб жуги гьечӀеб мах, я файал гуро, я майал гуро, я гъозе бихьизабураб доляби гьеце гуро, гьеб махалъ гъоз бусилил. Мисалалъе бусани, машгиталда вуго имамасе биччан тараб киниги бусизе, Аллагьасе гӀоло какги ахӀе, Аллагьасе гӀоло какги байин абунани, чам имамде анужани чӀун ватила, гурищха? Я, осуги хъизан букӀинарищ кваназе кколеб? Махагъо, Аллагьасе гӀолойилан лъабго какги бан, ункъале щвай нухалъ аварагасе гӀолойилан абун Ставрополалде яги Краснодарале щун ватула хурзал рекьизе, гури? Я, гъодин ккечӀого букӀине кьелила. ويجوز الصرف إلى الصبي, сабиясе бегьулаго сарф гьабизе, кьезе, والمجنون بشرط أن يقبض عنهما الولي، أي الولي, валияс гъов кӀиясулго бакӀала гъоб бусиялъул шартӀалда, щай лъималазухъе кьун, мажнунасухъе кьун хвезабиз белищха? وبيان الأصناف الثمانية, гьеб микьабго синфалъул баян щал гьел абунани бицулеб нужее. الأول الفقير، وهو من ليس له مال ولا قدرة على الكسب. Гьев кколев факъир, буцӀцӀиги гьечӀев, хӀалтӀизе къуватги гьечӀев. والثاني هو المسكين, мискинчи вуго. Ну гьаниб нижее бицизе букӀараб ккола цо мисал. ТӀоцебесеб диего, хадуб нужее имамзабазе, хадуб нилъеда релълъаразе. Цо гӀараб каналалъ бихьизабулеб буго Сириялдасан цояв унтарав, рахъ ккезегӀанго цебе. Гъовго парализоватги гьавун бусада вугев чи. Щивго щируларев. Щивго щируларев чи. Амма компьютер лъалеб гъосда. Гъосул цохӀо хӀалтӀулеб бакӀ бу, щирулеб бакӀ бетӀер. БетӀер буго гъосул. Цинги гъос гьабулеб буго цо пулана фирмаялъе программаби компьютерала, гъол программаби гъозиеги ричун буго гъосие магӀишат. Квералги хӀалтӀулечӀо гъосул. Гьанже кинха гъос компьютерала хӀалтӀи гьабулеб? Мисал, гъос компьютерала хӀалтӀи гьабулеб буго, компьютер буго, асда цебе буго экран. Мишка кин хӀалтӀизабилеб, мишка хӀалтӀичӀони лъаб хӀалтӀуларелъидал, асул кӀалала цебе буго хъарщи гӀадинасеб жо, мацӀалъ буго гъос гъоб гьабулеб. МацӀалъ гьабулеб гъос гъоб. Гьединан хӀалтӀиги гьабун, гьев чияс живгоги хьихьулев вуго, гурищха, эбел-инсуеги хъулухъ гьабулеб буго, плюс тӀаде батӀа-батӀа программабиги рахъун кьулебги буго. Гьанже нужеца халабе, нилъ русанан. Гьагъа гӀолохъанчияс мацӀалъ программабиги гьарун, программаби рахъулев. Нилъ русанани, Дагъистаналда ругещинал цӀаларал чи. Чан цӀаларав чиясул сайт бугеб, научный, гӀелмияб? Суал нужее. Чан цӀаларав мутагӀалимасул жиндирго страница бугеб, дагӀба-къецалъул гуро. Яги цаниса цо бусурбан, дубаса бусурбан цо барахулалъул бакӀараб гуро. Цо муссур букӀула бандубеха. Гурищха? Чамасул страница бугеб? Научный, гӀелмияб. ГьечӀеб халабун гьезего гьечӀо абизе бегьула. Лъица нилъ гьукъун вугеб научный страницаби рукӀизе, лъица нилъ гьукъун вугеб научный гӀелмиял сайтал рукӀизе, дагӀба-рагӀиялдаса гӀицӀал чан гьечӀеб масъала бичизе ккараб жакъа къуялъ шаргӀияб. Лъица нилъ гьелъие гьукъулел ругел? Бусадаги вегун гъов чияс гъов гьабизе бегьараб мах, интернеталда хъирщани гъуваги ватила нужеда гъов. Гурищха? Гъос гъов гьабизе бегьараб махалъ, программабиги рахъун, жиндиего магӀишат гьабизе бегьараб махалъ, Аллагьас бокьухъе тарал нилъер чӀобогоясеб хьаг букӀайилан хъвараб бакӀ киб бугеб? Киб бугеб? Гьеб щиб тӀехьалда бугеб гьединах? Я. Гьелъ жакъа дица диего яхӀ батизавул гьечӀони, дир кидаго бихьинчи лъугьулар. Чияца жо абун чияс жоги гьабуларо, живго жиндиего насихӀат гьабулев гьечӀони. Дов чи вихьарма дун дикьаго нечез ккеларищ? Ле, ГӀали-хӀажияв, дуда яхӀ гьечӀебищ, вац, гьав чиясухъ балай. Гьав чияс гьадин гьаб жо гьабулеб буго. Дур щибго гьечӀо гури дурилан, дица дидего абулеб гьечӀони, дир кидав чи лъугьине рес бугеби? Бугеби я гьечӀебиле? Балайха интернеталда жани балай, бихьулелъул гъва жани. Чан институталъул сайт бугеб, научный, гӀелмияб, жодорго хӀалтӀи жанив лъулеб. Чамалъул бугеб? Ани тукабазул сайтал, дун уронго балана, сияралъул дарсида бицизе бугез. Эльдорадо абун буго, Сокол оружейный магазин 05 буго. Чамалде бугеб, чамалде бугеб фуланав ярагъ бичулеб. Гурищха, законих. Кинаго букьара тукаду буго, рукъусан заказ гьабун рукъувеги бачӀула. Киргъуялъул рукъусанго заказ гьабун бачӀула букьара, къай бачӀула гури. БачӀула. Нилъер кибха бугеб? Жакъа нилъелъе сунца гьукъун вугел? Щиб нилъее гӀолареб жо? Яги гӀелму гьечӀел рукӀизе ккула, нилъеца нилъ гӀалимал ругин абунаниги, бичӀчӀулищ вуде? ГӀелму гьечӀел рукӀизе ккула, гӀелму бугони базарал бихьизе ккеларищ гӀелму? Кколелъидал бихьизе. Яги тухал рукӀизе ккула, яги ургъел гьечӀел, яги кӀвахӀалал рукӀизе ккула. Гьеб лъаба-ункъа щуялъулго чуялдаса рахъизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб суал кьезе буго нужее букьарав журналистас. Гъоза кьезе лъананиха. Гурищ вугех? Букьараз кьезе гьеб суал. Нужее жив-живас. Гьелъ жив-живасул букӀизе ккула гӀелмияб. Жакъа къуялъ виртуальный мир гьеб ккула цоги мир, кинав чи жанив вуго, дина жанив къулун, нилъеца гъовги чӀахӀалъулги фитнаялъулги цӀезеги гьавун бугеб, гьеб маха нилъее къварагӀун буго дин тӀибитӀизе. Валлагь, гьединан дин тӀибитӀулар. Гьеб гьаб мавлид муцӀ буго, гъоркьисала реликвияби рачӀун рукӀана гьанире жанире, кьабун цӀун рукӀана, мавлид муцӀ буго, мавлид муцӀалъ гьаб ряцӀуларо. Кибе хадур рукьиябра аварагасда вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рахӀ, уй? Кибе дов рукьияраб? Дов гьаниса мукӀичӀо дов рукьи. Дов рукьи букӀана, мадугьалги улев вучӀасу дунги ина, маршрутка рагӀула ине, дуба тӀуле чайги бугуни, бежуле гьабги бугуни, довги бугуни. Къасируйзагьун дуба цо стол лъецо дур ракӀалущинал чи рихьизе. Нилъерал гьечӀин таджикал гӀагратӀизару дура кьамун цӀунха. Узбекалатиз дура кьамун цӀун. Гьединан халабули абулар. Кив хадув авараг вукьи вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Айна хӀуб? Киб бугеб рукьи? Киб бугеб рукьияр? Единственный цо чи вуго гьанив вачӀулев, 12 сумар васгун цадахъ. Цониги лъимерги бихьулар гьанив. Кир ругел нилъер лъимал? Кир ругел? Дуниял рагӀалда бугеб, цинги соревнованиябаз улаго нилъер лъимал. Къасе радакье, вещи-мешокалги нахъаран, гурищха? Автобус гьаза рекӀизе. Вен хӀуббу наби? Киб буго авараг вукьи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Нилъее шоу къварагӀун авараг вукьиялда нахъасан, нилъее рукьи къварагӀун гьечӀо кидавцин. Рукьи къварагӀун балайха какда. Эбила нужее рукьи зайирлъулеб бакӀ. Авараг вукьунав гаргадулищина русулъан нуж гьали какде, цинги балай чан чияс вукьул ватулищ элилан. Гьебмахалъал, унтарав вугони, гӀузру бугев вугони, гьесда нилъеца жо абилар. Уйищха цинги гьанив бищунго херагъо ГӀалилан чи вуго гьанив, жиб-жиб какда вукӀулев. Уйищ гьагъав ГӀали цинги бищунго сагъавги, бищунго гӀолохъанавги вугев уйле. Пайда щибан гъозагъав ГӀалида гӀадин, гӀемерал хварал чи рихьизайзе рукӀаран, гъовги эхетулан гьанив. Гъовги эхетулан гьанив. Цинги гъозагъав рихьулечӀелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколищ, вацал, нилъеца абулеб рукьи нилъелъ гьечӀо, нилъее къварагӀун буго щиб жо, кеп. Кепха. Кеп къварагӀун буго. Эбила. РикӀкӀарал муцӀал чанго нафакъаги хвезабуна машгитала жаниб, цинги чанго жуги хвезабуна, цинги, гурищха, дун лечениялъ вугеб маха вачӀараб маха бащдабгуни жамагӀат гьечӀон лъугӀана даб. МуцӀа кӀиго муцӀалъ нахъе хутӀула рукьийищ вугул аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Уйла, гьеб рукьуда нуца щибил абулеб? Нуца щибил абулеб гьеб рукьудах? Имраул Къайси рукьи хун гурони тӀайчӀо. Гьединаб букӀула рукьи. Гъоб гьечӀеб магӀица нилъеца гӀемер бакӀ тулеб гьечӀо. Ва магӀу рекӀелъа мукӀиз ккола. Гьеб бицунел гьабизе жо гьечӀо, нилъедаго яхӀлъулел гьечӀелдаса нахъе. Цинги Аллагьас кьегиха нилъее гьеб рукьи, гьеб буго Аллагьас кьунгун щолареб жо. Гьеб щвезе кканани, хӀаракатги чияс бахъизе ккола, вегунги вукӀун рукьи щвелищха? Гьеб щоларо, жо лъазе тӀалаб гьабизе ккола, Лъаларе гӀадан чиясе йокьуларо. Дол лъазабизе ккани, мадрасаяле вачӀизе ккола дуе цӀалдезе. Дов мадрасаяле. Чан чи вачӀулев жижи бакӀал мадрасаяле? Гьанир авалалда ругел Къуръан малъулел руччаби руго гьанир, Къуръан малъулел лъимал руго гьанир, лъаб-лъаб чи, ункъ-ункъ чи, щу-щу чи. Малъизе рачӀулех. Бищун цӀикӀкӀарав 10 тех. Нуж балай параллельно доб жиб-жиб авалалда школалде чан вачӀулищ гьелелан. Нуца халабе. Гьеб мехалъ нилъеда нилъер рукьих. Нилъер рукьи коммунистаз накале щвезегӀан гӀодобе ччукӀана. Гьанже хадур рачӀараз хӀатӀи хинкӀизе щвезегӀан ччукӀана нилъер гъов рукьи. Лъаларо гьанже хадубехун щиб гъолъул ккелебилан. Гьелан нилъер гъов рукьих. ХӀакъикъаталда гьаб заманагӀан рукьи гьечӀеб заманги дида лъалар. Рукьи бугилан хӀалел, амма гьечӀеб. РекӀелъа мукӀизе ккола гъов рукьи. До ХӀажжаж абулев чиясул цо сериал букӀана, сериалда ниж ругеб махалъ. Цинги ХӀусенил яс Сукайнатин абун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, долъул роль хӀале абулей гӀадан, цинги йихьарама цо фрагментал нижеда ккана, гьалъ гӀадин дой жийго чӀаго йикӀаран хӀаланде ролинаб. Гьадуб цо кӀиго-лъабго моцӀалъасан йихьулев дида гъой гьар шаршун расги, цинги бусурбанего гуре куцалъ гьадинан щикӀарал дой рукъ бухӀад абичӀо щибгун абилеб. Цинги долъухъа интервью босулаго долъ абулеб буго, бищунго захӀматаб жо бугила жодое кино лъугӀизегӀан, 30 серияха, гьаб лъугӀинегӀан гьагъаб ретӀел-ретӀи. Бищун захӀматаб жо. РекӀелъа мукӀаран абиланде гъолъ гъоб. Я. Бищун захӀматаб жо бугил гьеб ретӀел-ретӀи гьаб кино лъугӀизегӀанха. Гьав нилъерги гъоб рукьи, дой артисталъул гӀадин буго, хъалалъа мугел, рекӀелъа мукӀизго, рекӀелъа мукӀарани, гьаб рядгӀаги цӀун букӀинароанищ кӀудияб шагьаралъул. Цо лъимер 12 сумар гьаниб какде бачӀо, цогидал лъимал кирха ругел? Я, яги лъималго гьаруларищ щуй киналго? Уй. Гьединаб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьаб рукьи щвезе кканани, рукьуда хӀалтӀизе ккол. Хадубехун, цинги, والثاني هو المسكين, кӀиабилев мискин, وهو الذي لا يفي دخله بخرجه. Мискин ккола, цинги жиндие тӀаде бачӀулеб, дагьаб бугеб, жинца хвезабулеб цӀикӀкӀараб бугеб. السعاة وهم الذين يجمعون مال الزكاة. СугӀат ккола гъо закаталъул буцӀцӀи бакӀарулел гӀадамал. العاملون عليها бухъеха цебе. الرابع وهم المؤلفة قلوبهم وهو الشريف الذي أسلم وهو مطاع في قومه. Мисалалъе босани, цо къавмалъул сайидас ислам босулеб. Гурищха? Досие закаталасан буцӀцӀи кьулеб буго досие, ще досул цӀикӀкӀун рукьиги лъезе букӀизе, досда хадуб досул къапилаги исламалде цӀикӀкӀун бачӀизе букӀизе. Цинги, وفي إعطائه ترغيب لقومه في الإسلام, гъосие кьеялъулъ гъосул къавмалъулги хьул лъе бугила. Кин, вахӀ, нецаги бусила ислам нижееги щвезелан, гъодинагӀаги рачӀизех. Гъодинан исламалде чӀахӀияз кколеб бакӀала нилъеца хлопушкабиги лъун-лъун кьвайзеги гьарун лъутизарул. Гьарулари? Я, гьарулелъидал. Нуж Россиялда дуран нилъер гӀадамаз гьарулищин жо ихизе гӀолохъабазха. Гьаниб цо пухъ хӀан цоги регионалон, доба цо пухъ хӀан аб цо регионалон. Дова цо ячун гӀурус гьай, дой кинут гьайун дуве хунун, дуве хун гьаниве хунун. ЦӀа дагьалуго рацӀцӀаго чӀаралха. ЦӀа дагьалха. Асухъа къайбусун дов кинут гьавун. Досухъа къайбусун гъов кинут гьавун. Нижее цояс бицарал даралъун, жодоца газелалъ баччуланила пихъ, пихъ баччуланил. Цинги цӀуранила жодо гъо цо нухалъ. Цадахъ рукӀараз амуна жодоца гӀарац кьезе гьечӀин гъосие. КьечӀила гъоз гъосие гӀарац. Жинца кьунила гъосие гӀарац. Гьагъав чи живгун довериялдеги вачӀун, гьагъав чиясасан жиндие 2 миллионги бащдаб щванилан давасас, вихьизе цо кӀудияв черх бугев гьечӀониги, жакъа лъикӀаб ресалда вугоан дова цугидаз дандеккун. ЛъикӀаб ресалахъ. Гьедин бачӀизабизе ккола доверие. Гурищха, нилъ дурасаби доверие бачӀизабулел гурелъидал ругел, кеп бусулелъидал ругел дурасабидех. Гьебмаха вачӀулев хадуб хъизамалъухъ гьануве кинаниги къаркъала херлъарамаха хьихьиз гьануве. Щибгуцин кисинивги гьечӀого. Щибгуцин кисинивги гьечӀого. Гьедина чӀулиги гӀемерал ругел. Гьебмаха чӀужуялъеги щибазул къварагӀун руго, лъималазеги гьебмаха кьула гьозул дом престарелых хал. Эсина маха дуе нижги къварагӀинчӀо, хелъара маха нижее мунги къварагӀун гьечӀо. Гьел цебе нилъер умумул замания дом престарелых букӀинчӀо, нилъер заманиялъ букӀана вообще, нилъ гъолъие мустахӀикъал рукӀун. Гьедин хьвадулев чиясдаса мустахӀикъав гъолъие щивха вукӀинар? Щив вукӀинар? Гьебмахалъ гӀайиб лъималазда гуро гьабизе ккол, гӀайиб гъосда жиндаго гьабизе ккол. Ал-хамису ал-мукатаб кколев, а жинда тӀад цинги буцӀцӀиги лъун сайидас тархъаравха. ГьадагӀан жо кьунани мун виччала абун, ал-мукатаб. Ва яжузу сарфу сагьми илайгьи ва ила сайидигьи. Гьебмаха бегьула гъосухъе кьезе яги гъосул сайидасе кьезе, гьав пуланав чиясе кьулеб жо буго гьабин абун. Ва сайид ла ядфагӀу закатагьу ила мукатиби нафсигьи. Сайидас жиндир закат кьеларо, жиндир, цинги мукатибас, жиндир мукатабасе кьеларо гъосхо. Ще, гъос жиндиего кьурагӀан жо кколаго тархъизан. Тархъун хадуб бегьула, полностью жуги кьун гъов ун хадуб. Амма гъосда тӀад буцӀцӀиги лъун жиги гъов жиндаса инегӀан гъосхо кьезегӀан бегьуларо, ще жинцо жиндиего кьуралъун ккечӀого букӀиз. Ас-садису анлъабилеб, ва гьум гьелги ал-гъаримуна руго, ва гьум ман гӀалайгьи къардун икътарадагьу ли мубахӀ. Гьаниб нилъеца гьаниб телаб, нилъераб сагӀатаб лъугӀуларо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.